Yata samangkana jati-jati pringandika sisian sira. Ini dah. Apa mawinan bapa ngutus nyai ajak makejang pang tangkil? Apa sané mawinan bapa ngutus nyai dini tangkil marep bapa, Luh? Riapan manas tapa pirang taksi sira kalian batu kayu mati. Sing idang bapa nanem tengah, bapa ni orang si bapa ni. Sawiréh pianak bapa dogén kelawan nyopélo. Rikala madagang nasi kedalih ngadep di jelema di tau. Kapining Prabu Mengwi. Né jani pang sing percuma. Bapa anggon rerama kapining Luh Bélo. Pang sing percuma bapa anggon rerama kapining Luh Bélo. Pang sing percuma bapa kasidega sakti inan liak, gunung liak, ada di desa. Nyak Nyai Mélani, nyak Nyai maprabéla kapining bapa. Kéngkén, Luh, sanggup masaut, Luh? Kéngkén, Nyi, nyak apa sing? Nu sada lek-lek kamu. Kimud sami sisian bapa, kimud. Kéwala lega bapa. Sanggup jelakan Mélani. Né jani kéné padingehang munyin bapa. Lan jani kema ka kahyangan Mrajapati. Nunas sisih ring Ida Hyang Durga Bhairawi. Pang bapa kalawan nyai, kaicén wara nugraha kasidian ané mautama, pang idang ja nguugang nyampuhang bumi mangginé. Bangun ngibar nyai. Bangun, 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 Nyai, Luh. Tutup pajalan bapa. Né jani mapan suba teka di kahyangan Mrajapati. Negakang iban nyainé. Negak, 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 Nyai, negak. Iban nyainé tepos. Bapa lakar ngastawa ring linggih Ida Hyang Durga Bhairawa. Apa tudukan bapa? Ah, né léak mara lekad, né, né, nah. Buka, dibuka, tegak, dibuka. Itu tegak. Nah, Bang. Yo, tersinggung. Akulun Paduka Hyang Betari. Jaya teki nanak teki balian batur dateng para katangkil lawan pakulun. Kariapan manas dapa tasipi sira ki balian batur kaya mangku. Enak. Ana sih wara nugraha tumedun-tumedun kaya mangku bali kanang kayangan Mrajapati. Aduh. Ya, tuh, enak, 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 tumedun, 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 Paduka Hyang Betari. Saya tinggi kembali datang pada kata lawan pakulun. Lamakaning natan kekening sosot pada rauh ri pakulun. Ngontian mawas-awas sira Hyang Betari. Rinata-nata nanaku balian batur pinganiku. Nanak! Wong kadiang paran inganika. Wong ajap-ajap sira Hyang Betari. Rikalaning wenangun nyasaketi. Menawa apa antian ana baya, apa sueca karyanta, wara kena lawan sira. Mangké dateng para katak kilawan pakulun paduka. Awit tesih para nugraha, lamakanang sida sidi mantra, wah bajra. Muang tan ketiring kanang senjata mautama. Makada wara nugraha kanang pawisesan mautama lawan sida kebalian. Riwus angrengga saja sira mulia. Nanak! Balian batur yakingan. Yaning tuhu mangkana. Sira Hyang Betari Wiprayu. Mapica wara nugraha lawan ingat. Lainan sigra-sigra ingat-ingat to. Iya, sama pada ya, sigra-sigra kebalian batur kaya mau. Paduka Hyang Betari sampun asung nugraha. Amitrya ikalang kawisesan mautama. Tan pejah dening senjata mautama. Lian batur yati nika. Awi mangkin sira ibu to bipraya. Palungguh mari wonten ing kayangan dalu. Para watekin rencang bersama. Watekan jin setan. Ngomong dia. Tuturi lampah sira ibu to. Bipraya lungguh mari wonten ing kayangan dalu. Oh. Watekin sisian-sisian bapa bersama. Bapa kelawaning payangan nika sampun mawi panugrahan lawan Sri Hyang Durga Bhairawi. Enak mangke pongo kita anuju ikandang setera bebajangan. Kaya inganika nglaraken kunang aji punggawa. Inganika pipraja jagi pacang ngrahaken kunang pangliakan ring setera bebajangan tengah ya. Adang ya inganika. Bangun iki banyak. Bangun, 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 Nyai, ajak makejang lho. Rehang, rehang, jani kebisan Nyai ini. Apa mirip kebisan Nyai ini? Ri sadakala inganika ngrahaken kunang aji pangewa. Uripakena ikanang dasak aksara paring sariran. Waduh. Yén suka maurip dasa aksara Nyai ini. Pangidang Nyai nunggalang dasa aksara. Nunggal menadi panca aksara. Panca aksara sida Nyai nunggalang menadi tri aksara. Kéwala balikan. Disupane manunggal menadi tri aksara. Nunggalang pang sida menadi aksara. Ane mangada anu kaya. Waduh. Sawiréh Nyai nglarang padat pangiwa, inggiang ongkara ring Siwa Dwara, luwala balikan. Pang sida ngadep menadi ongkara ungsang. Yan Nyai suba bisa nyuti rupa menadi kuluk bengi. Réhang pamliakan Nyainé, tesih para nugraha lawan Ida Sang Hyang Catus Pati. Untuk kairingan, untuk kiri. Duh, Nyai suba ngastan. Ida anglaraken mliak cambela-bela. Nuju nyala sané kalah. Orang lawan sira, ibayan patut kayangan. Ibayan patut ya patut. Kema, kema, Nyai Catur Tirta. Dadi apa ja kitan Nyai? Lamakaning sida madadi pagawiangan warak. Mengui raja. Wala sakena manas tapa sira maya bapa. Dadi apa pisan Nyainé? Dadi liak kuda, dadi sukupak, dadi guru lepas. Nyatur désa Nyai majeng ban kanang jagat Mengwi. Kema Nyai nyatur désa ka jagat Mengwi ya? Dadi apa ja kitan Nyai ya? Dadi cicing bengil, dadi sampian mas, dadi celuluk. Édéng, édéng, jadi apa ja? Oh! Ini lho. Kita sisian sira maya bapa makan. Ida. Né sisian bapa, eh, mara lekad jai ba dadi celuluk. Kita mangké sampun nyuci rupa. Kasal ada wong Kediri, jeg sesepulé. Jeg klesot pulone. Disubané Nyai maganti rupa, dadi celuluk gundul, Nyai. Yén ada raré, sesep bolé sesep, apané jeg kitan, Nyai, ya? Inganika sampun sida menjadi juku tunggal, menjadi liak gundul inganika. Oh! Basmi kadang wong-wong Mengwi raja. Jak amah ngonyang jagat Mengwi ya. Heh. Walaupun Mengwi pun nganika. Eh, Prabu Mengwi, cai. Ante kakenuri sepung wales sira ki bagian patut kai mangkin. Jani, bo. Waké kamu wales sakit atin waké ya. Waké tan sida pejah ring pusaka, ya. Édéngan, édéngan, pusakan saya. Luar negara kedung. Ibadah. Kayan batur sing mati kapining keris pagaén pandé. Waké sing bisa mati, ulian keris gelahin pandé, gelahin jelema. Kéwala yén cai dot tekén angkihan ki balian batur. Yén cai dot nyemak angkihan waké ya. Ané nyidang ngamatiang waké sing ada lén. Wah, panjenengan Puri Semara Kula. Ané mangaran Bedil Ki Srisik. Mimis niki ngaran Cakra. Tuh, ané ngidang lakar ngalah ngamatiang ki balian batur. Yén ngidang cai ngalih pusaka Puri Klungkung, dotang. Balian batur misadia mélaning gumi pang sida becik semara kalawan mumi. Ciciak. Hoi. Enak boleh apa?